Okey, itu ada mata dia saja, guys. Uhu, okey. Oh. Ada zombie lagi kah? Silap punya zombie. Kau mandi di air, kau mandi di air, mandi, mandi. Menuju ke neraka. Hello guys, bersama saya lagi dan kali ini kita bermain Resident Evil 2 lagi. Yang di mana sambungan kita sebelum ni adalah mencari si Sherry, guys. Ya, mencari si Sherry. Sebab kita sama-sama kena kajar Mr. X tadi. Lepas tu Mr. X sempat mati, guys. Kesian si Mr. X, guys. Dia mati di part sebelum ni. Sebab dia lah yang kasih kawan-kawan kita, dia yang kasih hibur-hibur kita yang part-part sebelum ni. Last-last dia mati juga, memang mengecewakan juga sebab si Mr. X mati, guys. Kesian juga dia. Dan kali ini kita akan fokus mencari si Shirley. Dia bilang sini find Shirley. Dia bilang kita mau cari dia. Find kah fight? Nah, kita jalan ya. Oh, di sini, oke. Sherry, can you hear me? Shirley? Boleh dengar saya sini tak? Oh. Kejap, guys, saya punya volume terlalu kuat, guys. Kasih slow sikit sebab saya tidak suka terlalu kuat volume. I'm gonna smell like shit. Literally. Oh ya, ini kita mau cari anu lagi ni, ini lagi. Aduh, yang macam si Leon punya mainan paling saya malas tu. Oh, di sini dapat yang ini. Ini boleh buka racun. Sini ada yang pakai racun ni di sini ni. Aduh. Macam mana mau tutup lampu dia ni ya? Ih, kotornya. Tapi satu saja pelik ni, tidak air keluar dari sini apakah? Oke, betul kan ini jalan? Oh, nampaknya memang di sini pun jalan dia. Sini tiada jalan sudah. Dan ini kunci. Oh, tidak. Oh ya, ini yang ada si Ada Wong, guys. Kalau kamu ingat yang ada si Leon di sini. Cable car. Here? Cable car. Oh, tapi ini yang ini si Leon saja yang boleh jalan sini ni. Kalau si Claire lain lagi kita punya jalan cerita. Mungkin ini nampaknya tidak lama lagi ending sini, tapi tidak tahu lah kalau kena cari apa semua yang macam si Leon punya. Sial, sengkan dia kena tarik kaki tadi. Belum mati lagi bahkan. Mari sini, saya tembak. Lari mana kau? Jangan kau lari. Oh, ini pun masih hidup kah? Baru. Oh shit, kalau kena tembak dia hidup balik, guys. Oh, sial. Ini mau hidup lagi kan ya? Oke, nampaknya dia betul-betul mati sudah. Oh, ini tempat si Ada Wong apa kan berperang sama si Anat di sini. Anat kah Hanat? Hanat. Hanat. Sejalan mana sini? Oke, sini. Tapi kenapa semuanya ni merah-merah? Oke, di sini jalan. Uhu. Seksinya. What is this? Sherry, I told you, I... Oh, ada si Sherry sana, guys. Until my work is done. That's what you always say. Sherry? Why didn't you stay in the house? It was safe there. Oh lah, dia pun kena buang di sini bah, tempat si Ada Wong jatuh. Hey, Sherry! Sebab I was scared. Those things were everywhere, and You should have called the police. That's That's what we taught you. I did, but nobody came and you didn't answer your phone, so... Sherry, I don't have time for this. Kasihan si Shirley, guys. Sudahlah kena virus, lepas tu kena kasi asing lagi. Sherry, I'm coming! Tu, dia sakit sudah tu, guys. Hold on, Sherry. I'll be right there. Oke, kita menyelamatkan si Shirley dan what the, guys? Ini yang paling saya tidak suka ni, guys. Mau buka ini kah? Aina, tidak apa. Saya main ni hari. Ni hari saya akan buka secara live. Oh, bukan live lah. Tapi saya tidak akan skip ni video. Kamu akan tengok sebab saya sudah ada, saya ada nulis gambar. Jangan kasi tahu orang ah. Kalau kamu yang ada tengok video ni, kalau kamu tidak skip video saya ni, mungkin kamu dengar cakap saya, tapi jangan kasi tahu yang orang lain di komen. Saya sudah ada gambar supaya saya boleh tahu dia punya jawapan. Tunggu, kita ganti baju si apa dulu. Bosan saya setting baju dia. Kita ganti yang seksi lagi. Yang ini bah merah. Bosan saya tengok baju dia yang itu-itu. Yang ini. Yang itu bah baju dia baru cantik. Oh ya, ini peta, peta mana peta, peta. Ini. Oke, luasnya tingkat bawah terbuka juga. Oh, di tingkat bawah tanah saja. Ini ada apa? Peluru. Saya tidak perlukan peluru, guys. Eh, mana pula mau jalan dia ni? Oh, ada jalan putih sini, guys. Dan di sini. Tapi ini tidak boleh jalan tu. Itu ya kena anu. Nice, boleh buka. Ini kita perlukan plug. Oh, bukan. Ini saya ingat ni, yang macam si Leon punya. Tidak apa, kita kasi selamat si Shirley dulu. Oke, kita akan, saya tahu di mana terletak plug dia, tapi mungkin dia punya gameplay saya lupa-lupa sikit di sini. Eh, kejap. Kejap. Ada sesuatu yang boleh ambil sini. Kalau yang sebelum si Leon, sebelum saya, apa tu, main ini, si Leon punya ada saya lupa sesuatu di sini. Ini. Ini yang saya paling tersiksa mau main kalau si Leon, sebab saya tidak tahu di sini terletak dia. Di bawah saya rasa tiada sudah itu. Dan di sini kalau tersilap saya mau cari lagi gitu yang warna biru itu. Itu sih ada sama si Leon sih yang boleh anu tu kerjakan itu. Si Claire punya, siapa ya? Claire punya kerja lain lagi. Oke, kita exit. Kejap, ada jalan lagi kan ni? Oh, di ujung sini. Oh, tiada sudah saya nampak. Sini saja ada pintu, guys. Dan kita boleh pigi bawah. Kita mau cari plug ni. Tu, save Sherry dia bilang, tapi karena mati kamu. Mati kamu. Mau hidup lagi kah? Sial, dia hidup balik kau. Oke, mati betul-betul. Ya, ada nyawa lagi. Nyawa saya kumpul saya banyak-banyak nyawa ni. Ini ada apa ini? Lubang apa ini ya? Oh, lubang paip. Ada paip bocor. Di sana ada peluru shotgun. Kalau, oh, saya lupa buka lah pula. Buka dahulu sebelum kita pergi. Claire, gelap sangat di sini ni, Claire. Tidak sombong si Claire ini, tai pun dipijak saja. Tai pun dipijak, guys. Ini jalan kita tadi kan. Adakah kita jalan di sini? Nampaknya kita jalan di sini, guys. Oh. Tembak mata dia. Kenakan mata dia. Ada apa di sini? Oh, ini tidak perlulah. Oke, oh, ini boleh naik atas, guys. Ini kita buka sedia ini pintu lah, baru nanti tidak susah jalan di sini. Oke, sedang dibuka, guys. Tunggu. Oke, dia apa? Oh, tiada jalan sudah. Kan memang sana jalan kita. Sebelah sini ada jalan, dia bilang. Mana itu? Mana itu? Ini ada jalan, tapi dia boleh jalan sana. Nampaknya memang kita kena naik di atas, guys. Ada jalan saya sini ni. Tapi di sini ada jalan. Mana tu? Sini. Tapi itu bukan yang jalan pertama kali. Jalan pertama mana? Kejap, saya cari dulu. Oh, ada juga mau. Pandai dorang buat ni map begini, oh. Kalau saya bingung mau buat ni map begini ni. Tidak perlu lah. Okey, kita akan naik ke atas lagi. Ada film, guys, kita jumpa. Cuba ambil lah. Kita tengok nanti apa isi dia. Dapat dua bag lagi, guys. Mantap, dapat dua bag lagi. Mana tu? Oh, itu. Sial, kena gigit. Nasib kita ada pisau. Matikan kamu. Rasakan. Uhuh. Rasakan penamat sial. Uhuh. Mampus. Kejap. Jangan rusuh, jangan rusuh, jangan rusuh. Claire, kau jahat sangat ni, Claire. Merusuh kau, Claire. Oh, di belakang kita ada plug. Sini. Okey, nice, kita dapat. Kita boleh turun balik di sini, tak payah lagi jalan sana. Eh, tapi memang jalan sana kan ya? Oh, di sana kita belum jalan, guys. Tapi ada jalan di bawah tanah sini. Aduh, kita tak boleh buka, guys. Ataukah kita sudah jalan? Nampaknya belum, guys. Dia tahulah. Oh, ini hasil Leon punya misi sebelum ni. Memang sebelum jalan. Oh, ada tape, guys. Oh, tape ke apa ini? Bukan. Digital video. Ada yang boleh saya tekan? Ini kita pasang sana nanti. Okey, nampaknya ini sebelum jalan, guys. Menuju ke neraka. Pecahkan. Pecahkan mata dia. Sini di jalan, guys. Tapi saya tak tahu ini tembusnya mana. Tapi kita jalan sini dulu lah. Sebab sini sebelum jalan lagi nampaknya. Dan tiada jalan, celaka. Oh, ada. Bukan, ada, ada, ada. Ini pun ada boleh naik lagi, guys. Ini pun kita boleh buka lagi. Okey, kita buka saja. Kita buka dulu pintu ni dahulu, lepas tu kita naik lah. Ngam. Inilah kita mau pigi cari plug di sana. Lepas ni ada jalan lain kah? Saya malas lagi limpas yang sana, terima kasih. Okey, nampaknya di sinilah utama kita mau pigi, ya. Dan saya dapat kunci, ya. Ini kunci untuk apa? Kadang-kadang tu kunci saya tidak tahu untuk apa. Kadang-kadang saya tidak terpakai tu kunci tu, guys. Sebelum ni si Leon yang masuk kawasan ni, tapi kali ni si Claire lagi, guys. Ada nyawa lagi. Oh. Jesus. They're everywhere. Apa itu? Ni ada bunyi-bunyi, oh. Bukan macam si Leon punya. Oh, itu. Mana dia, oh? Yang kasi takut sia. Matikan kau. Jangan kau nyanyi-nyanyi sana. Ada lagi nyanyi-nyanyi, guys. Mana dia tu nyanyi-nyanyi? Matikan kau. Ai. Tidak ada suara bah. Okey, baru nak sorop, guys. Dia nyanyi-nyanyi lagi tu. Dia bilang. Bikin takut lagi bunyi dia. Okey, tu ada mata dia sedia, guys. Uhu, okey. Oh. Ada zombie lagi kah? Silap punya zombie. Kau mandi di air kau, mandi di air, mandi, mandi. Mandi, mandi. Ini zombie masih suka ganggu kita ni. Sudahlah kita kena serang sama itu zombie, gigit-gigit kita lagi. Tu yang paling saya suka ni. Kena gigit-gigit tu zombie lagi. Ada tempat? Tiada. Okey, nampaknya tiada. Tiada sudah, kita boleh ambil sini ni. Yang plug sini saja kita punya ambil. Kita boleh ambil. Ada tiga tu di sini. Okey, plug pertama. Oh, salah. Oh no. Adakah saya buat satu kesalahan? Oh, tidak. Tidak, tidak, tidak. Di sini saya boleh nyawa, guys. Aduh. Penuh lah pula. Terpaksa lah padam, guys. Penuh. Ini apa dia mau ini? Ini, oh, ini. Ini nanti kita ambil, guys. Ada dua di bawah, kita ambil dari atas kali ini. Oh, dia turun. Apa kau zombie? Tidur kau, tidur, tidur. Cukuplah bangun tu. Cukuplah mengganggu. Tidur. Saya kasi putus lagi kaki kau. Kan putus kaki dia, guys. Kau tengok kalau saya timbak kaki dia putus tu. Nah, tu kan gila, pandai putus bah kaki dia, guys, kalau kasi timbak. Kalau kasi timbak kaki dia pandai putus. Nice, dua dapat. Okey, ni kita turun dari sini. Okey, tiada sudah boleh ambil kan. Okey, nampaknya tiada sudah. Oh. Kau masih hidup lagi ya? What is up with you? Kasi putus lagi tangan dia. Putus lagi kepala dia. Kepala dia tak boleh kasi retak bah. Ada lagi satu ini kita mau ambil, mana itu? Ya, ini kita macam mana mau turun, macam mana mau keluar. Okey, sada dia. Mana plug dia mau, ini kah tu? Bukan, yang satu. Yang ini kah? Okey, yang ini. Ini yang ada tanduk. Mana itu? Ini kah tu? Okey, betul. Lepas tu kita keliling lagi ni. Dan ambil lagi. Okey. Jauh-jauh lagi bah, sial. Dan ambil lagi. Nice. Kita jumpa tiga dan kita balik, guys. Tiada sudah kan? Ya, tengok map dulu. Ada lagi kah? Ah, tiada sudah tu pun. Habis sudah, guys. Ada bunga, boleh kasi kembali yang inilah. Ini boleh kasi, ini apa isi tu kotak tu, ah? Tidak boleh mencuri bah di sini. Kalau boleh mencuri, saya curi tu kotak tu. Tapi curi letak di mana? Di sini tiada bikin kasi jual. Dan ini baliknya saya pakai baju kah, guys. Pasti bakal ada yang mengganggu di sini nih. Biarlah kita tembak pakai rifle lah. Oh, itu ada zombie. Fucking hell. Tembak zombie dia dulu. Okey, zombie dia tidur. Sebelum kita jalan, isi peluru dulu. Itu easy, guys. Ada yang dia punya mata kena tutup. Yang mata kena tutup tu, itu susah sikit mau kill dia. Mau kasi hancur dulu yang kuluk dia punya mata, baru kita boleh tembak mata dia. Sebab mata dia tertutup. Tapi itu dia slow ni, dia tidak nampak kita kalau yang tertutup mata dia. Kalau yang tadi tu kan dia boleh mau, mata dia terbuka awal-awal, itulah dia boleh tangkap kita mungkin itu. Sebab dia punya mata terbuka. Sebab dorang pandai juga kasih buat karakter-karakter di sini. Okey, jalan paling aman di mana? Sini sebelum jalan, guys. Boleh jalan kan ya? Karena sebelum jalan. Oh. Ya, di jalan lah pula. Terus kita, oh, ada jalan sini. Tapi mana yang terowong tadi tu yang kita boleh naik atas? Saya cari dulu tu yang terowong tadi, mana itu ah? Ini kah tu ah? Cuba naik ke tangga dia. Mana itu tangga dia? Oh, bukan, di belakang. Aduh, bingung saya ni, guys. Mesti kena tengok-tengok map juga. Kadang-kadang kalau saya tengok map, bingung lah kalau jalan di mana. Masih bau si apa ni, Claire. Pigi pijak tu tai di sana banyak. Bau tidak apa, yang penting dia masih mulus lagi. Ini ya kita mau tunggu, guys. Sini boleh turun bawa balikan. Kita cari lagi yang lift yang boleh, ada dua ni lift ni. Satu yang mana? Yang satu tu ah. Mana kan alat yang satu tu? Bingung saya yang satu tu. Oh, kita boleh jalan balik di sini, guys. Kita boleh jalan balik. Nice. Kita ada jalan balik. Uh-oh. Kalau saya dengar apa, guys? Angin bluk, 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 dia bilang. Okey, adakah betul saya jalan ni di sini? Ah, nice, betul sini. Sekali salah. Kalau salah, habislah dari jalan kita. Kenapa mesti mau panjat yang ini ya? Tidak lompat satu nah kan easy lagi. Tidak panat lagi. Sama juga lompat-lompat situ nanti. Oh, kau berdiri lagi kah, gaman? Tidur kah, gaman? Oh, tidur kah, gaman? Okey, dia tidur sudah tu. Tunggu, mana jalan kita tu? Oh, sini. Resident Evil ni tiada music bah, sunyi. Dia punya bunyi sound saja. Akhirnya kita sampai di sini, guys. Tunggu, mana tu tempat pasang CD tadi tu? Ah, ini. Eh, ada surat satu ni nah. Ini kamu pause lah kalau kamu mau baca. Kita tengok apa isi dia. Please. Oh, please stop. Stop. Oh. No, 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 no. Itu beg kena ambil, guys. Kalau tidak silap itu beg tu virus-virus tu. Untuk mau disuntik. Oh, itu salah tahu lah. Yang tukang gambar ni siapa? Yang askar kali? Wow, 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 wow. Okey, itu saja dia punya. Glad I watched that. Dan kita simpan dulu, guys. Seperti biasa. Dan kita akan tekan di sini. Oh ya, ada saya lupa. Ini tiada guna sudah ni. Ini pun tiada guna sudah, saya simpan saja yang tiada guna. Ini nyawa terlalu banyak lah. Kalau tambah banyak satu daun saya simpan. Ini jangan dulu lah. Ini saya simpan dulu lah. Dan nantilah. Dan semua main yang ini dulu, guys. Tu, kadang-kadang susah ni. The rock next to the king, dia bilang. Lepas tu, jap, saya cari dulu saya punya anu di sini. Di mana kita main buyuk ni, guys. Oh, mana satu saya dapat tu, ah? Kejap, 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 kejap. Santai, santai, santai. Okey, sebelah kiri. Sebelah kiri mana? Dari sini, sebelah kiri. Apa itu sebelah kiri? Tunggu, kita mau kena tengok satu per satu ni, guys. Ada lagi kah yang boleh ambil? Okey, semua saya sudah ambil. Jadi, di sini Queen, betul kan ya? Queen mana? Aduh, mau kena buka lagi satu-satu, guys. Begini. Bishop. Pawn. Rook. Queen. King. Jadi permulaan di sini queen. Queen, mana queen, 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 queen? Betul kan ya? Saya tidak tahu lah, harap betul lah. Ini second run yang kedua punya. Second pula, second run. Lepas tu bishop, bishop mana, mana, mana? Mana? Oh, ini. Harap-harap lah betul. Baru kadang-kadang saya ni, kalau itu petunjuk yang ni nani, saya bingung juga ni guys, ini nani. Itu yang ni nani. Kalau sini pula, ini saya tak tahu ah. Di sini, cuba, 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 cuba. Harap-harap betul lah, guys. Kalau salah, mungkin yang di sebelah kiri yang salah, kalau salah lah. Oh ya, di sini yang salah ni. This is not my forte.